Hetkel oleme me noorema allohvitseride baaskursuse viiendal nädalal ja tulnud Nursipalu harjutusväljale, et osaleda eksamitel. Siin me laseme erinevaid laskeharjutusi kaitseväes üldiselt kehtivat laskeväljaõppe eeskirjast tulenevat automaaditesti number 3, mis ütleb, kas õppur on meil valmis lahinglaskmistele minema või mitte. Konkreetselt siin lasketiirus Vilbusoos laseme me sellist laskmist nagu tulejuhtimiskäsluste andmine, kus meeskonna ülemad esimest korda päriselt lahingmoonaga mõjutavad sihtmärke lahinguväljal. Suurem osa nendest on Kuperanovi alaväe pataljoni nooremal ohvitseri kursuse õppurid, kellest tulevikus saavad jalaväe jaoülemad, rühmaülemad, miinipildurid, tulejuhid, snaiprid. Läksime test kolme tegema niimoodi, et seda kordagi läbi ei olnud teinud. Et me olime küll teinud laskeharjutusi, mis olid sarnased sellega, aga kordagi nagu see otsust lõpuni läbi ei olnud teinud. Et see tekitas natuke närvi, aga väga hästi saime hakkama. Suundus elektriliini lõuna poole. Häiri viis! Häiri viis! Liigu! Vast on surnud! Üks lisarelv! Esimene relvatesti eksam läks väga hästi. Seal tuli siis takistuste tagant lasta, teha salvevahetusi ja muuta positsiooni. Ja teine eksam oli lahingu välja tundmine, mis oli väga lihtne, pidi lihtsalt kirjeldama mingisuguseid asju nagu ülesandekeskne juhtimine ja voodsükkel. Kui ma enne kaitsevägi mõtlesin, et see on väga hirmuäratud tulla naisena siis siia meeste keskkonda, siis nii kui majateenisse saabusin, tundus kõik nagu väga meeldivat ja senimaani on kõik nagu väga lepas reega läinud. Mul on väga, väga meeldib siin, väga hästi on, väga hea seltskond, tegev väelased on väga lahedat ja muidu ka super luks. Õppurid on motiveeritud, seda on iseenesest väga tore näha. Iga päevaga läheb nende usk endasse järjest suuremaks ja tundub, et nad tahavad pingutada. Et ma usun, et see Kuperjanovi vaim on siin kuidagi moodi ikka elus.